COVIDi ja teiste grippide levik on Tallinna haiglad pühateel taas üle koormanud. Lääne-Tallinna keskhaigla nakkuskliiniku voodi hõive jõudis sel nädalal 99%-ni. Täna avas haigla taas täiendavad COVID voodikohad. Aga raskeks olukorda teeb ka gripp, mis levib väga kiiresti ja et kui vaadata nakatumise osakaalu, siis gripp moodustub peaaegu 50% erinevatest viirustest, mis Eestis liiguvad. Lisaks järgi on seal sellised viirus nagu RS-viirus ja ka metapneumaviirus, aga ka, no, kui me räägime COVIDist, siis tema osakaal on vaid 6%. Samas selle 6% juures tema moodustab kõige suuremad hospitaliseerimise vajadust. A-gripiga on vältimatu haiglaravi tarvilik harvematel juhtudel, kuid siiski tugeva hingamisraskuse või väga tugeva nõrkuse korral, mil inimene ei tule enam ise kodus toime, on tarvilik erakorralisse pöörduda ka gripiga, mis ei ole COVID. Tallinna emades on ootejärjekorrad taas pärast libedust ja kukkumist traumasid normaalse pikkusega. Pühadajaks ja aastavahetuseks, mil perearstid kättesaadavad ei ole ning öistel aegadel on avatud üle Tallinna vaid kaks apteeki, tasub ennetavalt varuda koju grippi leevendavaid ravimeid. Kui sa vaatad seda öövalve apteeki klientuuri, siis on seal ikkagi nooremad inimesed, kes ei ole ette mõelnud ja avastavad äkki keset tööd, et neil on endal või nendel lastel on tekkinud kõrge palavik ja neil ei ole mitte midagi kodus. Et selles mõttes, et kõiki neid olukordi ikkagi on võimalik ette näha. Et aga A-gripp on väga kerge levima ning ka COVIDi nakatumiskordaja on taas üle ühe, ei ole doktor Arkadi Popovi sõnul välistatud, kui uuel aastal pärast pühade pidustusi tuleb taas hakata piirama plaanilist ravi. Viimase aastaga on poelettidel märgatava kasvu teinud nii piima, munade, teraviljade, toiduõli kui ka suhkruhind. Ühe nädalaga võib sama toode kaupluses üle 50% võrra kallineda ja hinnavahed poodides on suured. Tegelikkuses hinnad kasvavad juba päevadega. Euroopa Keskpanga värske prognoosi järgi püsib euroalal tugev surve eelkõige just toidu hinnatõusuks ka uuel aastal. Ei ole väga tõusuruumi, et mis nagu kindlasti tõusevad on kodumaine liha, ütleme. Ja ka sellepärast, et liha on maailmaturul praegu suhteliselt odav, kui me vaatame kaupluses jõulupraa hinda, siis seapraa saab ikka soodsa hinnaga praegu kätte. Mis võib veel tõusta on piimatooted, seal läheb nagu pakendind rohkem võib-olla sisse ja aga et midagi no, sellest hirmutavad, et järgmine aasta veel rohkem toiduhinnad tõuseksid kui praeguseks, seda mina küll ei prognoosi. No, minu arust on täiesti kohutav. Minu pensionist ei jätku, ma ei taha enam poodi minna, aga muidugi poolneljas ma ei ole, see on selge, ikkagi midagi sa leiad endale. Ma ei saa aru selles, kuidas nii palju saavad hinnad tõusta, see on täiesti võimatu. Ja kui sa kuulad raadiot, siis ainult lubatakse pensionile juurde ja pensionile juurde. Ja lõpuks anti siis 20 eurot. See küll ei korvased ära. Igapäevaste kulutuste kasvu taga on kõige suurem osa lihatoodetel. Õnneks on sealiha püsinud Euroopas soodsa hinnaga. Väga palju on kallinenud veiseliha, seda ostab Eesti inimene vähem. Toidukorvis rohkem kana ja sealiha. Kui elekter jätkab tõuse, kui meil kogu aeg on mingi jaam on katki, meil on kogu aeg on elektriind laes, siis see toob kaasa kõikide, absoluutselt kõikide teiste kaupade ja teenuste kallinemise. Kellaga tõesti toidu häda käes, saab minna Tallinnas aadressil Keldrimäe 9, kus keskturu administratiiv hoone küljes asub Foodloopi toidujagamiskapp. Foodloop on tänase päeva seisuga ümber jaganud 21 tonni toitu. Kasutajaks saab registreerida veebiaadressil foodloop.ee. Tallinna linnavalitsus kehtestas Rail Balticu Ülemiste reisiterminali ja seda ümbritseva ala detailplaneeringu. Ülemistele luuakse eri liikumisviise ühendav transpordisõlm, millega peaks paranema oluliselt ühistranspordi kasutusmugavus. Kõigepealt me hakkame pihta selle olemasoleva raute ümbritõstmisega. Ja kogu meie eesmärgiks on olnud läbi aastate ja on ka edaspidi, et me võimalikult vähe segaks ka olemasolevat rongiliiklust, mis tegelikult täna seal väga edukalt toimib. Ja oma mahult on ta hästi mitmetahuline, koosnedes kogu räägitud terminalihoonest ja lõpetades siis erinevate rauteedega, olemasolevate rauteedega, RB rauteedega, mis tulevad,
kuni siis kõige muuni välja linnaväljakuteni, tunneliteni, kuni ka tänavateni, parklateni ja lõpetada siis bussijaamaga. Ülemiste ühisterminali loomine toetab Tallinna strateegilist eesmärki suunata rohkem inimesi pealinna regioonis liikuma ühissõidukitega, jalgrattaga või jalgsi, sest muudab ümberistumised ja liikumisteed senisest hoopis mugavamaks. Tegelikult linnatranspordi kontekstis on üldse väga, väga oluline koht ümberistumiseks. Üks olulisi transpordisõlmi Tallinnas. Teiseks, mis on selline olulisus Tallinna jaoks, on see nii-öelda keskuse loomine sinna piirkonda ja just nimelt läbi kvaliteetse avaliku ruumi loomise. Ta avaneb mõlemale poole raudteed, ühele poole, mis jääb siis lennu jaama poole on kavandatud Euroopa väljak, kus ta siis pikeneks kuni lennujaamani mööda seda. Ja teiselt poolt siis oleme nüüd teinud ka koostöös kommunaal- ja transportiametiga koostööd Peterburi tee projekti muutmisel selliseks, et ta muutuks jalakäijatele mugavalt ületatavaks. Detailplaneeringu ala hõlmab kokku ligi 11,5 hektarit Lasnamäe ülemiste asumis. Kogu projekti eelarve on üle 200 miljoni euro. Tallinn jääb jõulupühade ajaks inimestest tühjaks. Eriti on seda märgata liikluses, sest enamus sõidab maale jõule tähistama. Politsei- ja piirivalveamet on just pühade aegu maanteede trassidel suuremate jõududega väljas. Soovitan kõigil natuke aega võtta ja rahulikult olla ja liikluses küllalt ei jõuata kohale. Nüüd asjaolu on veel selline, et õhtupoolikul peaksid siis miinuskraadid jälle Eestisse jõudma. Et teeolud on ka muutumas, et tuleb olla tähelepanelik ja vaadata, et see tee, mis mingil momentil ei olnud libe, võib libedaks muutuda. Kuidas hindab politsei Tallinna lumekoristusega hakkama saamist? Tegelikult arvan, et päris hästi on hakkama saadud selle tänavate hooldusega siin Tallinnas. Et loomulikult, kui tuleb lühikese aja jooksul väga suur hulk lund maha, et selle koristamine võtabki aega ja kogu aeg ei ole ideaalsed teeolud, aga ma arvan, et need töömehed ja firmad on oma panuse annud, et päris hästi on läinud tegelikult. Tallinna looma- ja loodushariduse osakonna juhataja Maris Laja ütleb lõppevat aastat kokkuvõttes, et looma- ja loodusringid, mida on kokku tervelt 18, on laste noorte seas väga populaarsed. Meil on täiskasvanutele ja lastele olemas animalistika joonistamise, looma joonistamise ring. Keegi oska otsida looma- ja kodulehelt midagi niisugust. Samuti alustas meil loodusfotoring. Meil on näiteks Udo Timm, meie tuntud lendurava uurija annab meil zooloogia ringi. Ja näiteks 2 aastat tagasi üks tema ringi laps leidis Eestile uue liigi. Selle aasta kõige olulisemad asjad on ilmselt see, et pilvemetsa ehitus või vihmametsa ekspositsiooni ehitus, mis ehituse pool on valmis ja taimede pool on valmis, nüüd hakkab loomade poole sisse viimine, mis on väga suur samm ja loomulikult tiigiri oru ehituse algus. Tallinna loomaaeda külastas lõppeval aastal üle 360 000 loomasõbra. Võrdluseks 2021. aastal oli loomaaia külastajad kokku 290 000. No kindlasti ütleme selle negatiivse poole pealt on see, et me lootsime, et me saame oma jääkaru paljundamise programmi korralikult täita, et me saame järglased, aga paljude asjaolude kokku langemisel see tegelikult ebaõnnestus tegelikult ka eelmine aasta, nii et loodame, et järgmine aasta läheb paremini, seda enam, et järgmisel aastal meil on paljundusõigus ka leopardile ja lumeleopardile. No tegelikult lastele ju me teame kõik, et loomad on eriti südamelähedased, aga üha enam me võõrdume loodusest, et loomaajal ongi siis võib-olla siin näiteks pealinna kontekstis ja üldse Eesti kontekstis väga suur roll selles osas. Jaa, kindlasti ja me oleme tõesti väga õnnelikud siin Tallinna linnas sees, sest meil on nii tore veskimets, kus me teeme ka igasuguseid üritusi, metsaretki, ellujäämiskursuseid ja lisaks sellele on loomaaia veskimetsas ka pääriselupaik, mida me saame inimestele tutvustada ja millest me saame rääkida. Homme, jõululaupäeval kell 12 kuulutab Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart Raekoja aknalt välja jõulurahu. Pühad on aeg, mida veetama lähedastega, võtta aeg maha ning keskenduda olulisele. Välisele särale lisaks peaksid jõulud tooma ka sisemist sära. Mul on tunne, et jõulude ajal räägitakse väga palju. Mina ise ka ju sellest armastusest või jõulurahust.
aga see tundub midagi sellist, mida kõik teised peaksid tegema, et me peaksime mõtlema, kas meie oma sõnad ka tõeks saavad, ehk siis kas me ise ka püüame olla siis paremad, kas me oleme rahulikumad, kas me taotleme rahu üksteise vahel ühiskonnas, rääkimata rahust, mida me vajame siin Euroopas, mõeldes ka Ukrainas toimuva sõja peale. Ehk siis mida ma saan ise teha? Homsel jõululaupäeval on Tallinna kirikutes võimalik veeta mõni kaunis hetk, et lasta jõulurõõmu südamesse. Männi pargis sõidab 27. detsembrini ringi jõulumeeleolu loov Auveteki isesõitev jõulubuss. Esimesed sõitjad on oma emotsioonidki kätte saanud. It's very comfortable. It's loisinis, very stable. I feel just very comfortable because this is my first time to see the vehicle of this kind. It's very impressive. Isesõitvad bussid on töös ka hoolimata praegustest teeoludest. Meie sõidukite sensoorikad on tegelikult üsna suurel ja kõval tasemel, mis siis tegelikult tähendab seda, et kõik sõltub ikkagi päeva lõpuks, mis rehv sõidukil all on. Nii nagu täpselt tavalise sõidukil, nii ka nagu meil, kui rehv on korralik all, siis tegelikult sõiduk sõidab ka seal, kus ta peaks sõitma. Pühade ajal on aga linnas veelgi jõulutransporti ringi liikumas. Ametlikud jõulubussid, trammid ja trollid sõidutavad kõiki soovijaid tasuta ning eesmärk on tuua linnaelanikud võimalikult lähedale Raekoja platsi jõuluturule. Tere! Tere tulemast jõulubussi, head sõbrad! Kas salmid ikka on teil peas juba? Miks peab salmid pähe õppima? Teate, see on olnud läbi aegade üks väga hea traditsioon, kus Tallinna linnatransport annab suurepärase võimaluse linlastele külastada nii jõulubussi, trammi kui ka trolli. Need sõidavad sel aastal täpselt samuti 24. ja 25. detsembril ja muideks erimarsruutidel. Jõulutransport läbib kõiki linnaosi, kus ja kuidas täpsemalt saab teada kodulehelt tlt.ee. Pühapäeval on aga jõulutrammi plaanitud ka muusikat. Meeleolu loob Tallinna linnatransporti enda puhkpilliorkester. Tulge kõik kaasa reisima 24. ja 25. detsembril!